Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab thiab ua tsaug uas nej sawv daws tseem niaj hnub niaj hmo qee nej lub sij hawm tig los mus koom kuv na. Es nyob rau hnub no kuv kuj rov npaj tau ib zaj dab neeg dab txaus txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Zaj no mas twb tshwm sim ntev lawm lauj, tsuas yog hnov tej niam tej txiv tej pog tej yawg lawv muab piav los mus thiab xwb. Tab sis tej yam no yav thaud mas yeej tshwm sim muaj tseeb tiag tiag li ntag no na, txaus rhiab siab kawg nkaus li. Es txawm tias yuav zoo li cas los cia kuv muab tham ua ib zaj dab neeg qub qub rau peb sawv daws mloog laug caij laug nyoog xwb na. Puag thaum ub nyob rau sab teb chaws Nyab Laj hauv lub zos Roob Ncaib nyob ze rau sab Mos Loos ntawd na. Thaum ntawd nyob rau hauv lub zos no neeg kuj los mus nyob coob nroo ntws lawm thiab. Thaum ntawd txawm muaj ob niam txiv yug tau ib tug ntxhais ruam ruam qauj, hais lus ua tab ua tauv xwb, yeej piav tes ntau xwb na. Nws kuj tsis yog ruam ruam, koj hais li cas nws yeej paub, tab sis mas nws hais rau koj ces tsuas yog nws piav tes xwb no. Nkawd kuj yug tau ob peb tug ntxhais yau tom qab no thiab, tab sis mas nyob nyob loj hlob los mus ces tus ntxhais ruam ruam qauj ntawd ces tsis muaj Hmoob tuaj tham lauj, tsis muaj txiv yuav ces nyob ua ib tug nkauj laug xwb na. Cov yau ces loj hlob tiav hluas nkauj li 15 16 xyoo ces Hmoob tuaj tham tham ces lawv mus yuav txiv tag lawm. Tshuav nws ib leeg nrog niam thiab txiv nyob xwb ces niam thiab txiv tsis xav hlub lauj, niaj hnub cem niaj hnub ntaus. Ib tug ntxhais nkauj rog lawm tab sis mas niaj hnub cem niaj hnub ntaus xwb. Txawm yog nws tsis txawj hais lus los nws yeej txawj txawj tu siab kawg na. Tus ntxhais ruam ntawd txiv thiaj li hais tias, Ab, koj niam lauj, niag poj ruam no tsis txawj hais lus, tsis muaj Hmoob tuaj tham, tsis muaj tus pab coj mus yug mov li ces cia wb mus ua xa nas rau pem teb tso, muab nws coj mus zov qaib zov npua xwb los mas. Ces tus niam los tsis hlub thiab ces tus niam thiaj li tias, Ab, nyob ntawm koj ua txiv xwb los mas. Tau tsis ntev tom qab ntawd ces nkawd ob tug laus txawm tuaj mus ua tau ib lub tsev teb rau pem nkawd daim teb mas kuj tsis yog ze thiab nawb. Mus kiag ntawm lawv zos no mus mas yuav mus li ntawm ib xuab moos tawm kev thiab os. Ces thaum ntej mas nkawd coj nkawd tus ntxhais ruam no mus nyob rau puag pem teb mas nws yeej tsis tau luag nyob li, quaj quaj tas zog. Yuav los tsev li xwb tab sis mas leej txiv siab lim lim hiam, tsawv nkaus rab phom ces taw ntshawv ntshis rau tus ntxhais ruam ntawm lub taub hau xwb na, koj tseem los tshwm nram tsev thiab ces koj tuag kiag xwb ntag na. Ces cem tas zog ces nws tu tu siab. Nws nyob thiab nyob tau ib nyuag ntu tom qab no ces nws kuj nyob swm lawm. Ces tus ntxhais ruam no ua ib siab mus ua nws lub neej nyob rau puag pem teb zov qaib zov npua xwb na. Tej thaum ntuj los los nag, niam thiab txiv tuaj nram zos tuaj txog pom tus niag puav me nyuam qaib hawv hawv quav tuag, mas niam thiab txiv cem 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 lauj, muab tus ntxhais ntsuag ntawd mas tuav kiag tes ces ntaus ntag. Muaj tej thaum cov neeg nruab zej nruab zog cov kwv tij tuaj mus pom, lawv cem cem nkawd ob niam txiv ntawd tas zog hais tias, Ua cas neb ob niam txiv ntawm ko es yuav mus phem tag npaum li? Tus me nyuam no yeej yog neb yug tiag tiag na, yeej yog neb roj neb ntshav, ua cas neb yuav tsis hlub li? Nws tsuas yog tsis txawj hais lus xwb, nws yeej yog ib tug ntxhais nquag nquag thiab tsim txiaj kawg los sav. Neb ob niam txiv ntawm neb mas neb tsis hlub neb tus ntxhais ruam mas lwm hnub mas ntshe yuav npam neb ntag lauj. Ces cem li ntawd rau nkawd ob niam txiv los nkawd tias, Neb tsis paub, wb me tub me nyuam na, es neb tsis txhob tuaj hais hais, wb yuav ua li cas los kav liam wb los pob. Kwv tij hais los hais tsis tau, ces lawv cia li kav liam tsis hais, ntsia seb nkawd ob niam txiv ntawd ho yuav ua li cas rau tus ntxhais ruam ntawd. Ces nkawd tsim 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 los mus tau ib ntus ntawd ces nws tu tu siab lauj. Zaub mov txhuv noj tag los nws yeej tsis rov qab los mus ev txhuv li lawm. Thaum ntej mas kuj sib tias los thiab na, tab sis mas los ces niam thiab txiv cem cem, ua cas yuav mus laig mov tawg mov ntau ua luaj li? Es tsuas pom ib sij los mus ev txhuv ib lwm xwb, zoo li koj yuav cas muaj mov yug tau koj na? Ces cem tas zog, tab sis qhov tiag nkawd ob tug laus ces yeej pw nram tsev xwb, yeej tsis tuaj pab tus ntxhais ruam ntawd ua liaj ua teb li. Nkawd tsuas yog tuaj zaum puav xwb na. Nws ces khwv khwv pob liaj pob teb, thawm niaj thawm xyoo. Txog ib cim peb caug nws xav xav los mus saib lawv pov pob dhia qaib ua si, los niam thiab txiv yeej tsis kam li ntag, hais tias niag ruam li koj ces kav tsij nyob rau puag pem teb xwb os, koj los nram no tsam txaj muag rau lub teb lub chaw thiab. Yuav pib txog peb caug xwb ces niam thiab txiv ncaj qha tuaj ntes qaib ev qaib cab npua mus tua noj rau puag nram zos. Mas hu tej me niam hluas, tej me ntxhais me vauv mas tuaj txhij tuaj txhua, tab sis mas Thaum lawv tuaj txog ua cas tsis pom lawv tus niam tais ruam ntawd, lawv nug nug tas zog. Ces lawv yeej cem cem niam thiab txiv kawg na, tab sis mas niam thiab txiv yeej tsis quav ntsej li. Lawv tuaj ib ob nyuag hnub xwb ces lawv rov qab tag lawm lauj. Tus ntxhais ruam nyob ib leeg rau puag pem teb. Los mus muaj ib zaug ces txawm muaj ib co hluas muaj li peb plaub leeg ntawd lawm. Lawv txawm sib yaum tuaj mus yos hav zoov tua nqaij rau puag pem lub roob tsua liab uas yog nyob ze kiag rau ntawm tus ntxhais ruam ntawd lub xa nas ntag na. Lawv txawm sib yaum tuaj mus ces ua cas twb tuaj txog rau ntawd ces tus ntxhais ruam ntawd xav hais tias lawv coj mus rau qhov twg lawm no, ua cas lawv coj tuaj mus zov teb rau puag pem no lawm ne. Sawv daws txawm sib tuav tswv yim khwv tau lub siab phem hais tias ua no na, tus ntxhais ruam no nws ib leeg xwb na, nws twb tsis paub dab tsi thiab. Ib chim tsaus ntuj peb sawv daws cia li los mus muab nws mom deev kiag xwb tiag. Nyob rau puag pem tej teb deb tag npaum li no, nws muaj leej twg tuaj pom na. Ces sawv daws txawm sib tuav tau lub tswv yim li ntawd lauj, sawv daws txawm pais yos hav zoov lawm. Ib chim tsaus ntuj ib tag hmo ntawd tus ntxhais ruam ntawd pw pw tsaug tsaug zog lawm. Lub qhov rooj los xuas ncau pav ua dog ua dig xwb ces plaub tug hluas ntawd txawm ncaj qha los mus txog ntua rau ntawm lub tsev teb ntawd ntag lauj. Muab kiag riam hlais tsuj tsuaj cov ncau uas pav qhov rooj ntawd qhib plho qhov rooj mus txog ntua rau sab hauv tsev. Tus ntxhais ruam ntawd tseem tsaug tsaug zog na. Sawv daws cia li los mus muab tus ntxhais ruam ntawd mos ces qw tas zaj tas zog, qw npaum li cas los tsis muaj leej twg hnov tsis muaj leej twg pab li lauj. Sawv daws ces sib hloov nto muab tus ntxhais ruam ntawd mos ua dev ua npua. Ces txawm muaj ib tug hluas lub npe hu ua Nplooj no na. Tus hluas ntawd mas kiag ntawm nws tus ntiv tes xoo txawm ncau ib tug me nyuam ntiv tes me me puab nrees lo nrees rau ntawd thiab. Ces tus ntxhais ruam ntawd txawm xuas tau lauj, ces nws txawm cwb twb ywm tus ntiv tes ntawd ntag. Ces quaj quaj cia xwb lauj. Los mus tau tsis ntev tom qab no ua cas tus ntxhais ruam no cia li txawm pib qaug qav ntag lauj. Noj zaub noj mov ces pheej noj tsis taus li lauj, pheej noj pheej ntuav, pheej noj pheej ntuav. Nws tsis tau muaj ib zaug me nyuam li ces nws twb tsis paub hais tias hauv nws lub cev tsis tab seeb lawm. Tseem xav hais tias tej zaum tsis xis neej es thiaj li zoo li ntawd xwb no. Ua cas lub sij hawm dhau los mus ntev zuj zus tau peb plaub lub hlis tom qab no ces ua cas tus ntxhais ruam no cia li txawm hnov nws lub plab loj zuj zus ho pheej hnov tus me nyuam nti nti, ntshe yog me nyuam ua tsiam nawb. Thaum no ces tus ntxhais ruam ntawd mam li paub hais tias, yog kuv muaj me nyuam lawm ntag lauj. Zaum no xyov kuv yuav ua li cas, niam thiab txiv paub ces ntshe kuv yeej kawg tuag li xwb. Tus ntxhais ruam no ces nws yeej nyuaj siab kawg nkaus li tsis pom qab yuav ua zaj twg. Tej thaum niam thiab txiv tuaj puag nram zos tuaj txog ces nws muab nws txoj hlab sia duav ntawd coj los sib zog zawm nws lub plab ntawd nawb. Sib sib zog zawm ces lub plab ib nyuag me zog ces niam thiab txiv kuj tsis pom kuj tsis paub thiab. Ces nyob nyob los mus tau rau lub hlis txwm nkaus lauj, ces ua cas niam thiab txiv tuaj txog ces thaum no lub plab me nyuam loj loj ces zais npog npaum li cas los npog tsis tau lauj. Niam thiab txiv pom ua cas tus ntxhais ruam no lub plab me nyuam uas yuav loj tag npaum li, yeej yog nws muaj me nyuam lawm xwb xwb li ntag. Niam thiab txiv mam li tuaj mus muab tus ntxhais ruam no khuj na hais tias, niag maum dev ko ua cas koj yuav muaj liam tag npaum li no na? Ua cas niag ruam tag npaum li koj, koj tseem yuav muaj lub siab deev hluas nraug koj muaj teb niag plab tsaub li koj thiab? Koj yuav mus cob cuab rau qhov twg na? Koj cia li qhia los rau wb ua niam ua txiv tam sim no seb koj tus hluas nraug yog leej twg na. Koj tseem tsis qhia los thiab ces wb muab koj tua kiag tam sim laj no ntag lauj. Muab tus ntxhais ruam no cem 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 ces nws tsis txawj hais lus lauj, ces nws tsuas yog piav tes tas zaj tas zog. Nws yeej tsis paub dab tsi li. Nkawd ob niam txiv los kuj nkag siab thiab hais tias, tej zaum ntshe yog muaj neeg siab phem tuaj mus muab tus ntxhais ruam no mos deev lawm xwb ntag lauj. Niam thiab txiv cem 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 ces thiaj li muab tus ntxhais ruam no rov qab coj mus txog rau puag nram zos nawb. Ces mus txog rau nrad ces cov zos nyob ib cag ob ncig ces nyob deb lawm ces yeej paub hais tias tus me nyuam hauv plab hauv mas yuav tsum yog cov neeg, cov txiv neej nyob rau hauv zos no ib leeg tus twg lawm xwb xwb li ntag. Ncaj qha mus sab laj kiag rau cov kwv tij thiab tus tswv zos tag nrho tias, muaj neeg siab phem siab tsis zoo siab tsis ncaj plawv tsis tus, saib tsis taus wb ua niam ua txiv, saib tsis taus wb tus ntxhais ruam no. Wb tus ntxhais ruam no mus pw zov teb rau puag pem xa nas pem na, tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li, cia li muaj ib plab me nyuam li no lawm. Mas yuav tsum yog cov neeg nyob rau hauv peb zos no saib tsis taus wb tus ntxhais ruam no xwb xwb li ntag. Ces Txeev Laus thiaj li tias, Ub, tsis paub thiab nawb. Sib tham sib tham txog qhov kawg ces tus tswv zos thiaj li hu tag nrho cov txiv tsev thiab cov tub hluas tuaj nres ib phiaj ntawd lawm. Ces thiaj li hais rau tus ntxhais ruam ntawd hais tias, Koj niag tsis txawj hais lus, koj sim mus saib seb cov no es tus twg yog tus muab koj deev os. Tus ntxhais ruam ntawd ncaj qha mus saib ib tug dhau tus, saib ib tug dhau tus ces nws yeej tsis saib qhov twg li ntag lauj. Saib ntsoov ntawm sab tes xwb ntag. Saib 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 mus txog rau tub nplooj ces, ua cas ntawm tus ntiv tes loj ncau ib tug ntiv tes me me aiv npuab nrees ntawd tiag lauj. Qhov nws nco zoo tshaj mas yog qhov no na. Npuab lias lawm xwb ntag, tuav nkaus tes, ces thiaj li piav tes rau lawv sawv daws hais tias tus ntawd yog tus uas muab nws mos ua dev ua npua ntag. Taw tes rawv rau nplooj tus ntiv tes ncau ntawd, nplooj ces tsis pom qab ua li cas lauj, ntsej muag ces liab ntsuab liab ntsuab lawm xwb, teb tsis tau ib lo lus twg li. Cov kev txwj laus neeg thiaj li sib sab laj thiaj li tias, Qhov no tej zaum yog qhov pov thawj tseeb lawm na. Sawv daws thiaj li mam ua tib zoo los nug nplooj ces nplooj yeej tsis lees li ntag lauj, tias, Ub, tsis tau nawb, nej tus ntxhais ruam no niag ruam tsis paub dab tsi lam iab liam kuv xwb. Tab sis mas tus ntxhais ruam ntawd pov thawj tseeb lawm lauj. Ua tsis tau li cas lawm ces thaum no nplooj thiaj li tom ntag na. Peb plaub tug kwv tij ntawd nplooj thiaj li tias, Ub, kuv yeej tau deev lawm tiag, tab sis mas tsis yog kuv ib leeg xwb na. Tag nrho peb plaub leeg kwv tij no peb yeej tau deev nws tag nrho lawm. Tsis paub hais tias xyov tus me nyuam hauv plab hauv yog leej twg tus mas kuv tsis yuav na. Thaum no ces sawv daws tus twg los tus tsis kam yuav, vim rau qhov nws twb tsis txawj hais lus. Cov laus thiaj li hais tias, Ua no na, tam sim no zoo li no lawm ces txawm yuav yog nej cuaj leej kaum leej deev nws los tsis paub na. Peb tus ntxhais no tuav tau koj lawm ces koj yuav tsum tau yuav xwb, yog koj tsis yuav mas plaub ntug tsis tag na. Ces nplooj nyuaj siab lauj, quaj las tam sim ntawd. Niam thiab txiv los tsis pom qab yuav pab li cas tias niag tub dev no ua cas tsis tsim txiaj kiag li. Yog lam mus deev ib tug ntxhais zoo ntsej zoo muag xwm teb xwm chaw ces pom qab pab thiab, tab sis ua cas tseem yuav mus liam ua luaj tseem mus deev tus niag poj ruam no thiab. Niag tub liam no ua cas yuav liam tag npaum tsis pab li ntag, seb nws yuav ua li cas. Ces tub nplooj ces nyuaj siab quaj kawg nkaus li. Txog qhov kawg kiag ces nplooj thiaj li ua ib siab tau yuav tus ntxhais ruam no na. Lam yuav xwb lub siab ces yeej tsis tuag li, los mus nyob tau ib ntus ntawd ces nplooj ces niaj hnub kho siab, hais kwv txhiaj rau ub rau no. Tus ntxhais ruam no nquag nquag nws mus ua teb lawm ces nplooj yeej tsis xav lawv qab. Yog nplooj ua ntej lawm ces yeej tsis xav tos li ntag. Lam los ua lub neej nyob kho siab khuav ces niaj hmo mus tham hluas nkauj lauj, niaj hmo ua hluas. Niam pog txiv yawg los yeej tsis nyiam thiab ces yeej tsis hlub li thiab na. Tus me nyuam twb loj loj twb ze ze caij yuav los mus so lawm, lawv yeej tsis nrhiav ib thaj neeb los mus kho li ntag. Nyob nyob los mus puv kiag cuaj lub hlis ces muaj ib hmo lawv noj hmo tag nrho lawm, ces tus nyab ruam no cia li txawm pib mob plab ntawv nthav ntag lauj. Tus me nyuam mas yeej siv zog nti kawg nkaus li, mob mob plab, nti ua nruj nriaj lawm xwb lauj. Mob mob plab los mus txog ntua rau yav ib tag hmo ntawd ces ua cas lub dej pluam kiag los mus tag nrho, yug tsis tau tus me nyuam ntawd tawm los mus li lauj. Thaum ntej mas hnov tus me nyuam no muaj muaj zog nti na, tab sis mas mob plab ib hmo no ces muab tus me nyuam no npo ib hmo, lub dej los pluam los tag ces tus me nyuam los zog tag nrho, leej niam los zog tag nrho. Ces yug tsis tau lauj, mob plab heev los mus txog ntua rau yav yuav luag kaj ntug qaib qua thawj tsig xwb, ces tus nyab ruam ntawd tuag kiag lawm na. Xyab lua lawm ntag ces tib plab me nyuam ntxov zis os, kua ntshav ces tsw nyoos ntxiag xwb lauj. Thaum nws tuag kiag lawm sawv daws yeej tsis quaj li, tsis poob ib lub kua muag li ntag. Tuag lawm ces muab tu zam tsuag tsuag, muab pam tsuag tsuag, ua kev cai tsuag tsuag coj mus faus os. Niam pog txiv yawg ces nthe nqho li ntawd xwb. Cov kwv tij nruab zej nruab zog tus tu siab lawv tuaj mus pom, lub ncauj tsis hais los lub kua muag twb poob. Hlub hlub tus ntxhais ruam ntawd kawg, ua cas ua ib sim neej nyob es yuav tau txoj hmoo phem ua luaj los mus poob rau niam thiab txiv los niam thiab txiv tsis hlub. Yuav los mus ua yus lub neej lawm los ua cas yuav tau txoj kev txom nyem ua luaj. Sawv daws tuaj quaj quaj tab sis tsev neeg ntawd mas yeej tsis quaj li ntag na. Lawv muab nws tu zam tshuab qeej nce nees tag ces muab tso xyab tib tug yeg ntxiag rau pem plawv tag lauj. Plab niag me nyuam mas ntxov zis xwb os, nyob nyob ua cas hnov nrov tsuag nrov tsuag kua ntshav mas nrog ntsij ntsiaj rau hauv tus niag qab nees os, tsw nyoos ntxiag. Lawv muab pam kiag hnub ntawd los mus txog ntua rau lub sij hawm thaum tsaus ntuj, lawv noj hmo tag nrho xwb ces ua cas tus ntxhais ruam ntawd ces lub ntsej muag pib xiav lawm, ob kheej lam lawm xwb ntag, phem phem kawg nkaus, ob daim di ncauj ces thwm law lawm xwb, lub ntsej muag ces kheej lam zoo nkaus li lub taub lawm xwb nawb. Ob, tsis tau li lawm lauj, rhiab qhov muag dhau heev lawm, tsis tau luag ntsia li lawm ces lawv sawv daws thiaj li muab ib txoj niag phuam ntaub liab coj los npog rau ntawm tus ntxhais ruam los yog lawv tus nyab ntawm lub ntsej muag na. Ua cas lawv sawv daws txawm los mus zaum nte taws zaum sib tham sib zov sib zov, txiv qeem txiv nruas ces nyias txawm ua nyias hauj lwm. Tshuab qeej ntaus nruas mas nkij nkloj tig toog nkij nkloj tig toog lauj. Tej lub me nyuam zos me me nyob rau puag pem tej toj roob li no, muaj ib tug ploj ib tug tuag tshuab qeej ntaus nruas mas txias siab kawg nkaus li nawb. Ntuj teb tag hmo aub mas tom zom zaws thiab xyov yaum li cas hmo no aub tom tob kawg nkaus li nawb. Tshuab tshuab qeej ces ib tag hmo sab lauj ces txawm so lawm, nyias txawm pw nyias zawm zaws ua cas tshuav ob peb tug niag laus zaum rau ntawm ntug cub pheej nte taws, tsaus tsaus ntuj thiab os. Thaum mas tsis tau muaj fais fab ces pheej taws cov niag teeb roj av teeb roj npua ntawd xwb, taws ob peb lub rau hauv tsev phab vaj pom kev li qaim hli xwb na. Zaum ces lig lig lawm ces ncaws nruj nris ntag, haus yeeb thooj puj pauv puj pauv ncho pa lug ntawm ntug cub. Dua li cov ces tsaug zog tag lawm ua cas lawv pheej hnov tus nees mas nrov qij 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 pem plawv tag tuaj ntag no lauj. Ua cas ne, thaum ntawd mas cua muaj ntsis hlob thiab, tsis nco ras txog dab tsi thiab tseem xav hais tias tej zaum cua hlob hlob es tej niag qhab tse nrov xwb no na. Lawv pheej tseem sib tham sib tham ces ua cas tos nco xwb nrov qhaub no rau tus niag qab nees ntag lauj. Saib zoj ces ua cas lub niag teeb uas saum muab tso saum tus niag nyab uas tuag ntawm lub niag hauv siab cas poob rau hauv av lawm, tuag dub nciab lawm lauj. Ua cas ne, tsis yog cua hlob heev pob. Mab mam rov qab taws teeb mus muab lub niag teeb hauv khaws coj los tso rau saum tus niag tuag lub hauv siab dua. Rov qab muab taws rau ncaj qha los mus zaum tib pliag xwb ntag lauj. Thaum no mas lawv muab coj los tso ze ze rau ntawm tus niag tuag ntawm lub hauv siab lawm os. Ua cas muaj ib tug txiv tsev mloog ua cas muaj ntsis txawv lawm ne, pheej hnov qij qej qij qej qij qej li ntag. Ces nws mam li maj mam ua laim muag mus saib rau tom tus niag tuag tom plawv tag no ua cas nws pom tus nplaim teeb mas vau zog, vau zog los rau nram ko taw nawb. Thooj li tus niag tuag ntawd yuav sawv es nws ua ua pa lawm ntag, pom tus nplaim teeb ntawd mas vau zog rov qab ntse ntse, vau zog rov qab ntse ntse ntawd lauj. Ob, tsis khwm los ua cas yuav mus txawv ua luaj. Yawg thiaj li npuaj npuaj tus ntawm yawg ib sab yog lawv ib tug txiv ntxawm kiag hauv tsev ntag na. Saib ua cas ho zoo li ntawd tiag ne. Saib cov teeb uas muab taws rau ib ncig tsev ntawd mas nplaim teeb tu yees xwb lauj. Tab sis ua cas tus no tsis lam yog cua tshuab li lawm lauj, tej zaum muaj dab tsi txawv txav lawm ntag. Ntsia twj ywm no lauj, ua cas tos nco xwb pom ib thooj dub muag zoo zaum kiag saum tus nyab uas tus tuag saum lub hauv siab ntag lauj. Khoov ntshis mus npuav kiag tus niag tuag ntawd lub qhov ncauj ntag, tsa hlo taub hau xam xam rau tod rau pem, tig lub niag ntsej muag rau tod lawm os, saib ces tib tug niag plaub hau ntev ncuv ntag no lauj. Tus no ntshe yog poj ntxoog ntag lauj. Ua cas thaum twg nws txawm sis los mus nyob rau saum tus niag tuag lub niag hauv siab saud lawm. Ntsia ces ib sij khoov mus tshuab pa ib lwm, ib sij khoov mus nqus cov niag kua lwj ntawm tus niag tuag ib lwm lauj. Ua cas yuav mus txawv ua luaj. Thaum no ces sawv daws nthe ntho hais tias poj ntxoog lawm. Sawv daws ceeb tag nrho sawv vij voog los mus tias poj ntxoog nyob twg, poj ntxoog nyob twg. Tus khaws riam los muaj, tus khaws txuas los muaj, tus tsawv nkaus yeeb thooj los muaj. Ces sawv daws cov uas pom ntawd ces txiv neej yawg ntag, tab sis mas tau ris Hmoob ces tshee laim dais lawm xwb lauj, tsis pom qab ua cas tag nrho. Tuav qhov twg los tuav, tsis yog koj tuav rawv kuv tw tsho, kuv tuav rawv koj ceg ris lawm xwb ntag lauj. Ntshai kawg kiag nkaus li lawm. Thaum nthe tawg ntho tam sim ntawd ces saib mus ua cas lub niag teeb, tus nplaim teeb rov qab nyob tus tus li qub, ho tus niag dub lug zaum rawv saum tus niag tuag lub niag hauv siab xyov nws twb pawv nws thaum twg lawm cuag yaj li lawm lauj. Tsis tau luag lawm lauj. Sawv daws thiaj sib nthe sib nthe hais tias na, tsoom kwv tsoom tij thiab cov xyom cuab os, lig lawm thiab es sawv daws txhob tsaug tsaug zog na, es sawv los mus nrog peb nyob sib tham kom sov tsev thiab. Lub ncauj tsis hais lub siab ntshai rwg ntag lauj. tsis tau luag nyob rau hauv lub tsev tuag no li lawm. Sawv daws lam muaj nyob sib tham, luag hi hi ha ha xwb tab sis mas aub mas tom zom zaws nraum tej qab vag tsib taug tuaj. Qaib mas saub zom zaws, npua mas khiav sib lig nqa puv nkuaj nkaus, nees ces hee lawm tom tej tog vaj tog tsev tuaj. Ub, tsis tau luag lawm lauj thaum no. Sawv daws lam nyob xwb, koj ntsia kuv kuv ntsia koj tua plig rawv xwb nawb. Sib zov sib zov los mus txog ntua rau lub sij hawm yav yuav luag kaj ntug ntawd, ua cas lawv txawm hnov zoo nkaus li yog miv yaim roj los yog nqus dab tsi mas pheej nrov ntxij ntxej ntxij ntxej li nawb. Lawv mam li ua tib zoo ntsia mus rau pem tus niag tuag ni, ua tib tug niag plaub hau ntev ncuv mas lub ntsej muag thooj li lub ntsej muag liab npog muag tseem tsawv no, ob lub qhov muag mas muaj ntsis tav tom. Tus niag nplaig mas ntev nkaus vos tib tug niag nplaig dub nciab no lauj. Yaim nplij nploj nplij nploj ntawm tus niag tuag lub niag qhov ncauj ntag thiab pheej nqus cov niag kua lwj uas pheej ntws los ntawm tus niag tuag lub niag qhov ntswg, nqus li luj li luj ho yaim nplij nploj nplij nploj li ntag lauj. Ces ua tsis khwm lauj, thaum no ces muaj ib tug yawg lub npe hu ua Paj Npliam no, yog tus coj noj coj ua kiag ntawm lawv cuab kwv tij ntag na. Tawv qhawv ntag nthe tawg ntho tib yoj tej yim taw tom no mus txog ntua rau tod, niag tsov tom no koj yog leej twg ua cas koj yuav los ua li no? Tos nco xwb ces tus niag ntawd ploj ntshis, hlauv hlua rau hauv tus niag qab nees xwb ces ploj li lawm no na. Cuag yaj xwb, thaum no ces sawv daws tsis tau luag kiag lawm lauj. Los mus rau tag kis lub ntuj kag sawv daws sib sab laj zom zaws ntag lauj, ub, zoo li no lawm yuav ua li cas lauj? Qhov nyuaj tshaj plaws mas tus me nyuam tseem nyob rau hauv plab thiab, tib lub plab ntsuab xiab xiav lus, leeg mas tawm ntsuab xiab na. Tsis tau li lawm lauj, txawm li cas los muab hlua coj los mus sib sib zog zawm rau ntawm tus tuag ntawm lub hauv siab, seb tus me nyuam puas pluam los mus lawm xwb. Ces lawv noj tshais tag nrho na, sawv daws thiaj li nrhiav kiag tau ib co hlua yas ntag, los mus muab tus tuag ntawd khi kiag ntag, ces muab lub plab ntawd zoj kiag nrog tus niag nees mas sib sib zog zawm. Thaum no mas cov niag kua lwj ntws los rau nram lub qhov zis mas tsis paub hais lub tsw lwj ntxiag tsw iab nqhoob xwb. Tawm tog pem thiab mas nrov qus no xwb mas tsis paub hais lub. Sawv daws ces ntuav txaws txua tam sim xwb, sib sib zog zawm ces tus niag tuag ntawd txhav thiab los as. Ces tus niag tuag ntawd twb sawv los mus ua niag zaum tsaws lawm thiab no na. Hnub no ib hnub twb rov qab tsaus ntuj noj hmo tag, tus me nyuam tsis pluam los mus li thiab lauj. Nyuaj lawm ces lawv thiaj li tso kiag ib tug laus ntag txawv txawv ntuas na. Ncaj qha los mus txog ntua ces ntua lwj ntua liam lub, ntua lub phem lub zoo los ntuas tag nrho huv tib si li ntag. Cov niag tuag no mas tsis txuag li os, ntua phem phem tsawm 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 ntag. Ua cas lawv sib zov sib zov los mus txog ntua yav ib tag hmo ntag lauj. Ua cas sawv daws txawm khooj nruj nris nyias tsaug nyias zog, tos nco xwb hnov nrov tsuag nplij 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 no tus niag qab nees no nrov plhom no rau hauv ces sawv daws mam li saib no ua cas dab tsi nrov li ntawd. Taw teeb los mus saib ces ua cas tus niag me nyuam ces tib tug xiav lus ho hle tawv tag liab plaim dub nciab ntseeg nkaus ntawd lauj. Lo kua lwj li xwb, poob nrom ncees rau tus niag qab nees ces sawv daws thiaj li tias, Ub, tus me nyuam los sav. Ncaj qha muab kiag ib daim niag ntaub ib daim niag khaub hlab dub coj los mus qhwv kiag ces muab tso plhuav rau saum tus leej niam ib sab na, npuab rau sab phab ntsa sab pem. Sawv daws mam li yawm tshauv yawm hmoov av coj los mus nphoo cov niag kua lwj hauv ces ub, tsw lwj ntxiag xwb lauj. Sib zov sib zov thiab los mus txog rau yav qaib qua thawj tsig ntawd lawm. Ua cas lawv txawm rov qab pom tus niag dub nyos plaub hau ntev ncuv ntawd zaum rawv saum tus niag tuag lub hauv siab ntag, pheej khoov rov qab mus yaim tus tuag ntawd lub qhov ncauj cov niag kua ntshav. Yaim yaim ntawd tag ces ho tig los mus yaim tus niag me nyuam uas los los kua lwj nyob rau sab pem thiab nawb. Hmo no mas sawv daws yeej tuav tau lub tswv yim zoo zoo lawm nawb, npaj riam npaj phom tib si lawm ntag. Ces pom dheev li ntawd xwb ces ib tug txiv tsev kab hais tias yuav muaj hnub nyoog li 40 tawm xyoo na, siab tawv tawv ntag lauj, cov maum phav yos hav zoov nyob rau lub caij thaum ntawd ntag. Nta hlo phom tsom ncaj ncaj rau saum tus niag tuag lub hauv siab, tus niag dub nyos saum ntag, nyem tib teb nrov ntwg tam sim ntawd ua nws tawm txim liab vog lub niag teeb saum tus niag tuag mas tuag ntais. Sawv daws mam li taw teeb dhia vij voog mus txog ntua ces ua cas tsis pom dab tsi li, ntshe yog tsis raug los yog ua cas lauj. Yawg yeej hais tias, Tsom ncaj kawg kiag lawm na, ua cas yuav mus txawv ua luaj lauj. Thaum tua kiag phom tag nrho ntawd mas ob haj yam tom no, tom vij vij vawj vawj ncig qab vaj tsib taug thiab tom los mus xaus nkaus rau pem sab phab ntsa dai tus niag tuag pem ntag lauj. Txiv cuab tsav thiaj li los mus ntuas ib co niag lus txawv txawv rau tus niag tuag ntawd tag. Cov laus los ko taw tshee na lawm xwb, sib sab laj daws ntag, ua tau tus me nyuam lawm ces tag kis na, cuab ntxov ntag na, ntuj kaj nrog ntuj kaj ntag. Pom kev txoog xwb ces sawv daws noj me ntsis tshais tag nrho xwb ces muab kwv kiag tawm nra mas nws ua tib tug lwj tsis lwj dub nciab xwb, tsis paub hais tias yog lub ntsej muag neeg li na. Nruab hnub nrig aub mas khiav pos tw nthoob chib li kaws rau ub rau no, tom tsauj zis ntsia ntsoov rau nram tus niag tuag xwb. Lawv muab tswm tshav tib nyuag chim zoj ntawd xwb ces muab kwv tiaj ntees coj tuaj mus faus rau pem lawv qaum zos. Muab faus tag nrho los mus tau tsib rau hnub ntawd, mas hauv lub tsev tuag no mas yeej tsw lwj ntxiag li na. Tau kiag tsis ntev tom qab ntawd xwb ua cas los mus rau ib hmo, lawv noj hmo tag nrho ua cas aub txawm to to kawg nkaus li no lauj. Ua cas nplooj txawm pw pw, tab tom yuav tsaug zog dab ntub looj hlias looj hlias ntawd ntag lauj. Ua cas pom tib tug dub nciab plaub hau ntxhov txoog ntag, yaws kiag daim ntaub npog qhov rooj txaj ntawd, ncaj qha los mus zaum kiag rau ntawm nplooj ib sab ntag. Tib tug mas plaub hau ntxhov txoog dub nciab xwb lauj. Nplooj ces yeej paub hais tias tus no ces tsis lam yog neeg kiag lauj, ntshe yog dab xwb ntag lauj. Nplooj ces qw tas zaj tas zog hais tias niam thiab txiv, pab kuv. Niam thiab txiv ces pw qaj qaug nyos tsis hnov li lauj. Nplooj ces qw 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 tab sis mas tsuas yog qw hauv txoj kev xav xwb, ces yeej tsis hnov suab sab nraum no li lauj. Ces ua cas ntshe twb ua ntev loo lawm no lauj, thaj tsam li ntawm kaum tawm nas this. Nplooj ib ce ces tawm fws lug xwb ntag ces pom kiag tus niag ntawd mas ces tib sab niag tes mas nplaum ntxias dub nciab no lauj, los mus tuav nkaus Nplooj lub caj pas ntag no lauj. Nplooj ces qw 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 ces tuam txaj pij pooj pij pooj pij pooj ces ua cas Nplooj niam txawm hnov Nplooj mas ua tib lub suab txawv tsis txawv li no lauj. Ces nws thiaj li muab npuaj Nplooj txiv hais tias thaub, koj sim sawv los mloog seb ua cas koj tus tub lam ua tib lub niag suab nrov qi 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 qawg li ntawd na. Koj tsis sawv mus saib nyob tsam yog muaj mob los yog ua cas pob. Nkawd ob niam txiv mam li taws teeb los mus txog rau tom Nplooj txaj saib ua cas pom Nplooj ces ua lub qhov muag ces ntxeev dawb lias, ob sab tes ces tuav rawv lub caj pas xwb ntag lauj. Nti ua qi qawj qi qawj xwb ntag ces Nplooj txiv thiaj li tsawv nkaus Nplooj sab khau ntag lauj, npuaj ob peb teg ntawm Nplooj lub qab xib taws ntag ces Nplooj tsim dheev los, ib ce tawm fws lug ntag lauj. Nplooj txiv thiaj li tias tub, ua cas na, ua cas koj yuav ua tib tug neeg zoo li koj? Nplooj ces hais lus tshee hna lawm xwb, ub, niam thiab txiv lauj, tsis paub hais tias xyov yaum li cas li na. Pas tas thaum kuv pw no aub tom tom, kuv twb tseem tsis tau tsaug zog no, ua cas tos nco xwb pom tib tug dub nciab los sawv kiag ntawm kuv taw txaj ntawd, ces tib sab tes mas nplaum ntxias tsw lwj ntxiag los mus nyem kiag kuv caj pas no. Kuv twb qw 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 kom neb pab kuv no ua cas neb yeej tsis hnov li, neb tsis los pab kuv li. Thaum neb los mus tshwm plaws ntawm rooj txaj ntawd, ces nws cia li ploj ntshis ntawm ib sab phab ntsa no lawm xwb. Sawv daws ces tsis tau luag li lawm lauj, aub tom tsaug zis sab nraum zoov tuaj. Nplooj txiv thiaj li mus hlawv xyab tsuag tsuag tag nrho rau tej ncej dab ncej qhua xwm qab los yej tag nrho. Hmo no lawv pw ib hmos ntsiag to lawm ntag lauj. Dhau kiag ntawd los mus ces Nplooj cia li txawm los mus pib ntua mob ntag lauj. Mob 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 los mus tau ib ntus ntawd ces ua neeb ua yaig npaum li cas los cuag nkaus li yeej tsis pab li ntag lauj. Los mus rau yav hmo ntuj lub sij hawm lawv noj hmo tag nrho, ces Nplooj taw tes nkis rau tim tej ho quaj suab tuag luab cuag nkaus li yog ib tug niag neeg vwm neeg npab ntag lauj. Niam thiab txiv, pab kuv, ib tug niag dab tsi los txog tid lawm os. Nplooj txiv ces mus qiv nruas neeb los mus khob npi npi npha npha ib hmos ib hmos li yeej tsis tau zoo nyob li lauj ib ntus ntawd na. Ces mob mob los mus tau ib tog hli ntau ntawd ces tib tug yuag yuag plaub hau hle tag, ces Nplooj txawm tuag lawm na. Nyob li ntawm Nplooj peb tug kwv tij uas thaum ntawd lawv sib koom siab khwv tau lub siab phem mus muab tus ntxhais ruam ntawd deev ces ua cas nyob nyob los mus tau ib ntus ntawd thaum no mas lawv sawv daws twb yuav poj niam tag lawm os. Muaj ob tug ces qhov chaw ua neej ntawd ces cia li mob lauj, mob mob o o ces cia li ua kuaj pauj yig lauj, cuag nkaus li mob kav cees ntag na. Nrhiav tshuaj kho npaum li cas los yeej tsis ntxim li ntag lauj. Ces thiaj li mus saib tsawv saib yaig ces lawv thiaj li tias, Ub, no mas yog muaj tus los ua rau lawm xwb na. Lawv ua neeb ua yaig thov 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 tom qab no ces mam li zoo na. Tab Tab sis qhov chaw ntawd ces cia li tsis ua hauj lwm li lawm ntag ces ua ob tug poj niam cia li muab nkawd nrauj tag, nkawd cia li ua ob tug niag yawg nrauj lawm. Ho ib tug hu ua Xab no ces nws yeej paub kiag hais tias, Ub, yeej yog tib qho teeb meem thaum ub peb mus muab tus ntxhais ruam ntawd mom deev puag pem teb ntag lauj. Zaum no yog nkawd xwb, lwm zaus ntshe yuav yog kuv lauj no ces nws ntshai ces cia li coj poj niam me nyuam khiav mus raws neej tsa nyob rau txawv zos lawm na. Ces tus hu ua Xab no thiaj li dim os. Los mus rau ntawm tus ntxhais ruam ntawd niam thiab txiv ces ua cas nyob nyob tom qab no los mus ces ua cas tus leej txiv cia li txawm mob mob nws ob sab qhov muag na. Mob mob los mus tau ib ntus ntawd ces nrhiav tshuaj ntxiv los thooj li haj yam ua mob ntxiv xwb. Ces mob mob los mus tau ib ntus ntawd ces ua cas ob lub qhov muag cia li qaum tag dawb paug ces tsis pom kev lauj, ntsia qhov twg los tsaus ntuj nti. Ces mam li los mus zaum xav mam li quaj hais tias, Thaum ub kuv tus me ntxhais ruam ruam qaug tsis txawj hais lus, ntshe nws yuav lub neej nyob tsaus ntuj nti zoo li tam sim no kuv ntag. Ua cas thaum ntawd kuv yuav ua siab phem ua luaj. Tam sim no mam los zaum xav zaum quaj ces qhov muag twb dig tag lawm. Tu tu siab nyob nyob los mus tau ib ntus ntawd, ces qhov muag dig tag lauj, chim chim siab ces nws thiaj li mus muab yeeb noj tuag lawm na. Thaum tus leej txiv tuag tag ces nkawd los kuj yug tsis muaj tub, tshuav tus leej niam tam sim no los kuj laus heev lawm. Tsis muaj chaw cob cuab ces txom txom nyem lauj, ces tus ntxhais ntxawm thiab tus vauv nkawd thiaj li tuaj tos mus nrog nkawd nyob lawm na. Zaj no kuj yog ib zaj dab neeg dab poj ntxoog txaus txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Es ces kuv ho muab tham txuas ntxiv rau zaj no rau peb mloog ua ke na, es kom ho ib nyuag ntev me ntsis. Puag thaum ub nyob rau hauv ib lub zos twj cuab neeg los mus nyob tsawg tsawg yim xwb na, vim rau qhov nyob deb deb puag tim hav zoov xwb. Nyob rau cov zos ib cag ob ncig ntawd ces deb deb lauj, mus ko taw xwb xwb nkaus li ntag na thaum ntawd. Mus ntawm lub zos no mus rau puag nraum lub zos sab nraum ub mas yuav mus txog li ib ob hnub ke na, mas yeej mus pw rau hav zoov hav tsuag xwb ces yav thaud mas tsis tau muaj riam phom zoo ces sawv daws yeej tsis tshua tau luag li ntag os. Ces hauv lub zos no thaum ntawd txawm muaj ob tug kwv tij, ib tug hu ua Tooj ho ib tug hu ua Lwm no, ib tug kuj hlob ib tug tsis ntau thiab xwb. Nyob rau hauv zej zog ces tsis muaj hluas nkauj tham, tsis muaj poj niam yuav lauj thaum no. Ces nkawd txawm muaj ib tug txiv ntxawm lub npe hu ua Zeej Kav no, txawm hais rau Tooj thiab Lwm nkawd hais tias, Ub tub, neb twb muaj hnub nyoog heev lawm, tsim nyog yuav poj niam lawm lauj. Nkawd thiaj li tias, Txiv ntxawm, nyob rau tej zej tej zos no twb tsis muaj ib tug hluas nkauj li, yuav cas muaj hluas nkauj tham, yuav cas muaj poj niam yuav na? Nws thiaj li qhia nkawd hais tias, Tsis paub thiab, tab sis mas tau ob peb xyoos nram ntej ntawd, peb mus yos tham hluas nkauj rau puag nraum lawv lub zos dej txhawv puag nraud na. Mas thaum ntawd tseem muaj ib co me nyuam ntxhais tab tom hnub nyoog ib yam li nej ntag. Yog lawv tseem nyob mas lub zos nraud tam sim no muaj hluas nkauj coob na. Ces Tooj thiab Lwm nkawd thiaj li tias, Ub, puas muaj tiag mas txiv ntxawm? Nws yeej tiag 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 li ntag, yog tias neb nquag no sim mus seb lawv ho puas tseem nyob lawm mas, tab sis mas deb kawg na. Tau tsis ntev tom qab ntawd ces Lwm mas Lwm txiv yog ib tug neeg nyiam nyiam yos hav zoov ces nws kuj muaj ib rab phom ntaus qab thiab. Ces nws txawm nqa nws txiv rab phom na, ho Tooj mas tsis muaj phom ces nws nqa ib rab hneev taub xwb. Nkawd txawm sib yaum sib ua luag tuaj mus yos tham hluas nkauj rau puag nraum lub zos dej txhawv uas tus txiv ntxawm ntawd qhia ntag lauj. Ces nkawd tuaj ces tsis paub kev thiab lauj, tus txiv ntxawm ntawd tsuas qhia tias neb mus mas mus qhov no lub roob no lub roob no dhau rau qhov no na. Ces nkawd tuaj ces yeej tsis paub hais tias xyov deb npaum li cas li, kwv yees tuaj lawm xwb. Ces tuaj tuaj ib hnub tsaus ntuj lauj, ces tuaj mus pw kiag rau puag tim plawv zoov lawm ntag na. Nkawd tsis tau luag, lub sij hawm thaum nkawd noj hmo tag, nkawd yeej rauv taws ciaj loj loj ntsaj thuav li ntag. Ces Lwm txawm hais rau Tooj hais tias, Ub Tooj, nyob rau tej hav zoov loj tag npaum li no ntshe tsam muaj tsov muaj dais, tsis tau luag pw rau hauv av, ces wb mus pw rau saum ntoo lawm pob. Ces Tooj txawm hais tias, Ub, tej laus hais tias tuaj mus pw rau hav zoov hav tsuag tsis tshua zoo lam, mus pw rau saum ntoo no lauj, pw rau hauv av no xwb los mas. Lwm hais tias, Ub, tsis tau luag, koj tsis mus ces koj pw hauv av no kuv mus lawm nawb. Lwm txawm ncaj qha mus nce kiag ib tsob ntoo dauv kiag siab li ob tawm ru tsev ntag na, yeej yog siab lawm thiab. Ces Tooj xav xav, Ub, Lwm mus lawm ces tsis tau luag thiab lauj. Ces nkawd txawm ob leeg nce mus pw rau puag saum ntoo. Ua cas nkawd pw pw txog ntua rau yav ib tag hmo ntag lauj, Thaum no ces tsaus ntuj tsaus teb nti lawm, kab zauv kab ziag tej ces ntsiag tag nrho. Ua cas txawm hnov ib lub suab hu lawv liag pog tim qub qab tuaj ntag no na. Lwm, neb dua twg los? Los mus tsev. Hu hu li ntawd tuaj ces ua cas wb twb tuaj lawm ib hnub tav tsam no es wb tsoo hav zoov tuaj nkaus xwb, es ho tseem muaj leej twg caum wb qab tuaj txog rau puag tid tuaj mus hu wb thiab. Yog ua cas tiag ne? Mloog ces yeej hu tuaj ze zus ze zus lawm ntag lauj. Lwm, los mus tsev os. Ua cas yuav mus txawv luaj li ne? Ces nkawd nyob puag saum ntoo ntsia mus sab hav sab tid ces ua cas thaum tuaj txog ntua rau tid ces tawm tib teg tsau mas cig ntsaj thuav liab plaim ntag nawb. Liab plaim liab plaim puag tid tuaj ces hu tuaj ze zus ze zus ces ua cas lub suab txawv zus txawv zus lawm ntag no lauj. Thooj li yog ib lub suab nyooj lawm xwb no nawb. Tooj thiaj li tias, Ub, Lwm lauj, no mas tsis lam yog tib neeg kiag li nawb, ntshe yeej yog dab yog tsov dab phim nyuj vais lawm xwb ntag lauj. Kuv twb hais tias kom wb txhob pw saum ntoo no, koj tsis ntseeg kuv, koj saib tsam no los pob. Nkawd ua twj ywm mloog ces hu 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 tuaj txog ntua rau hauv nkawd qhov chaw uas nkawd rauv taws hauv ntawd na, ces thaum no lub qhov cub twb tuag tag li lawm os. Tuaj txog ntua rau hauv ces ua cas tes tsau ntawd txawm tuag ntais lawm ntag no lauj. Ces thaum ntawd ces ua cas nkawd mloog zoj tib pliag zoj ntawd ua cas txawm hnov tsob ntoo ntawd tib deeg tib deeg no nawb. Thooj li yog muaj ib tug neeg nce hauv tuaj es nws tib deeg tib deeg tuaj lawm ntag. Ces thaum no nkawd ntshai lawm, tsis pom qab ua li cas lawm ces Tooj thiaj li tias, Ub, Lwm lauj, tam sim no ces kawg kev lawm ces koj twb muaj phom ces tua koj rab phom koj rau hauv qab ntoo hauv seb zoo li cas lawm xwb lauj. Lwm thiaj li thau zog yawg rab phom los mus nta kiag rau ntua rau sab qaum ntoo ntag na. Nyem tib teg nrov ntwg cig kiag ib ntshua nplaim ces hnov zawg zawg poog rau hauv av ntag lauj. Ntsaj lawm tib lub suab txawv tsis txawv li lauj, suab tsov tsis xws suab tsov, suab neeg tsis xws suab neeg li lauj. Ces nkawd ntshai ces thov pog thov yawg tas zog lauj, thov ntuj thov teb tas zog. Ua cas nkawd txawm hnov ncig kub khuav kub khuav kub khuav hauv paus ntoo hauv ib chim zoj ces ua cas txawm ntsiag lawm. Ces kaj ntug nkawd nqis los txog ces Tooj thiaj li tias, Ub, Lwm lauj, ntshe wb cia li rov qab mus tsev tam sim no xwb ntshe yuav zoo dua, rau qhov tsis paub hais tias xyov lub zos ntawd nyob deb npaum li cas, xyov wb tuaj yuam kev los tuaj yog kev li lawm. Ces Lwm thiaj li tias, Ntshai dab tsi na, wb twb muaj phom ne, wb twb tuaj deb tag npaum li no lawm, yog cia li yuav rov qab mus tsev xwb xiam zog dawb xwb. Raws li txiv ntxawm hais mas tej zaum nyaj yuav tshuav tsis deb lawm, ua tiag mus nyaj tsis ntev xwb ces wb mus txog lawm. Ces nkawd txawm rov qab sawv kev tuaj na, tuaj tuaj ib hnub tsaus ntuj ntais lauj. Ces nkawd txawm tuaj mus txog ntua rau ib co qub ke nphob nphob thiab ib co qub teb ntag lauj. Ntshe neeg twb tsis ua tau li peb plaub xyoos lawm, tej kev ces twb nphob tag nroj ntxoov kev tag. Ces nkawd txawm maub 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 tuaj mus ces thaj tsam ntawm 7 moos mus rau 8 moos ntawd ntag lauj. Ua cas nkawd txawm maub tuaj mus tshwm plaws rau ntawm Hmoob ib lub zos ntshiab tos na. Thaum no ces cov tsev ces yeej dub ncwb nciab li ntag os. Nkawd txawm ncig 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 tuaj mus txog rau puag pem plawv zos no muaj ib lub tsev me me ua cas pom rauv taws ntsaj thuav hauv ntag lauj. Ces nkawd thiaj li tias, Tsis pom qab mus rau qhov twg lawm ces tam sim no tsaus ntuj lawm thiab, ces wb mus thov yim kwv tij ntawd kom wb so tso tag kis wb mam li mus nrhiav hluas nkauj tham no na. Ces nkawd txawm mus khob qhov rooj nrawj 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 no, txawm hnov nrov khuav sab hauv tsev los mus qhib plho qhov rooj. Nkawd saib zoj, ua cas yog ib tug ntxhais Hmoob mas zoo zoo nkauj plaub hau ntev ncuv ntag, tib tug loj siab ntshua. Thiaj li hu hais tias, Ob tug nus, yog neb sav, es neb tuaj qhov twg tuaj thiab neb yuav tuaj mus lawm qhov twg? Lwm thiaj li teb hais tias, Tus muam, twb yog wb txhob txwm tuaj yos ua si xwb, es lub zos no puas yog lub zos Dej Txhaws? Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li tias, Yog los mas, peb lub zos no ces yog lub zos Dej Txhaws ntag. Ces txawm hu nkawd mus zaum rau sab hauv tsev na. Zaum nte taws ces lawv sawv daws txawm sib tham sib tham ces nkawd thiaj li nug hais tias, Ua li ua cas ho pom koj ib leeg xwb es koj niam thiab koj txiv lawv ne? Ces tus hluas nkauj ntawd txawm tias, Lub caij no maj maj kuv niam thiab kuv txiv lawv mus pw tom liaj tom teb tag lawm, es tshuav kuv ib leeg nyob tsev lawm xwb. Ho cov neeg hauv peb zej peb zos no los lub caij no lawv maj maj lawv mus pw liaj pw teb tag lawm thiaj li nyob ntsiag to li no xwb os. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm los npaj hmo rau lawv noj ntag lauj. Ces npaj tau hmo ces txawm hu nkawd mus noj hmo ua cas noj tib co mov tsw tsw dej nplaum nplaum xwb. Ho cov niag nqaij qaib los ua cas tsw lwj ntxuj ntxiag muaj ntsis tsw pos na. Ab, ua cas pas tag nyuam qhuav pom tus hluas nkauj no ntes qaib coj los tua kiag xwb na, ua cas cov nqaij qaib no yuav tsw lwj ua luaj. Ces nkawd tsis paub lauj, tus ntawd ces yog tib tug hluas nkauj dab tuag dab poj ntxoog xwb. Ces thaum nws tuag ces nws ua ua dab los mus rau hauv lawv zej lawv zos ces lawv nyob tsis tau ces lawv thiaj li khiav tag lawm xwb na. Ces nkawd tsis paub ces nkawd txawm mus tham lauj, tham tham ces lawv noj hmo tag ces txawm los mus zaum rau ntawm ntug cub ntes taws sib tham txog kiag rau yav ib tag hmo lawm ntag lauj. Ces ua cas Lwm mas yog tus uas nrog tus hluas nkauj ntawd tham tham, ho Tooj mas ho zaum rau sab nrad no. Ces ua cas nws pheej saib xam rau ub rau no, saib saib tom plawv tag nws ua cas dai tib lub niag nruas. Rab niag qeej ces poob nrom ncees rau hauv av, rab niag qeej ces twb lov tag, ho lub niag nruas ces tib lub niag txho paug daib ncuv ntawm tus ncej tag ntag lauj. Tooj pom txawv txawv, ab, ua cas tej tsev no lam muaj tej niag no ne? Nws mam li ua tib zoo saib ntawm tej niag vaj tse ntawd ua cas vaj tse khoob lug ho twb pom hnub qub puag saud lauj, tej niag hmab ces twb cab cab tuaj mus tshab hauv tej niag tsev tag. Tooj mam li maj mam ua zaim muag mus saib tus niag hluas nkauj ntawd ua cas rau tib nkawm khau noog xiav lus ntag no lauj. Sab niag tes mas dub nciab xiav lus, cov niag rau tes mas ntev tsis ntev li lauj, es tib daim niag hnub ncoos mas ya lawv lim, cua muaj ntsis tuaj thiab ces tsw lwj ntxuj ntxiag ces thaum no Tooj ntshai lauj, tus no ces tsis yog neeg lauj, lub zej lub zos no ntshe lawv twb tsis nyob tag lawm lauj, tus no ces ntshe yog dab tuag dab poj ntxoog xwb lauj. Tooj xav tsawg zaj los ua tsis tau lauj, Tooj thiaj li tawm plaws rau sab nraum zoov na, ua txuj hais tias mus tso zis no lauj. Ces Tooj txawm mus rau sab nraum zoov ces Tooj txawm hu, Lwm, koj nqa kuv rab hneev taub tuaj kuv soj, kuv tua nas seb. Ces Lwm txawm nqa kiag rab hneev taub tuaj txog ntua rau nraud ces Tooj thiaj li maj mam ntxig yau yau rau Lwm pob ntseg hais tias, Ub, Lwm lauj, tej zaum ntshe wb tuaj yuam kev rau zos dab lawm lauj. Tus hluas nkauj uas koj tham hauv mas tsis yog neeg lauj, dab poj ntxoog xwb lauj. Lwm tsis ntseeg li ntag, Lwm tias, Ub, ua cas koj lam hais li ko na? Tus hluas nkauj hauv zoo nkauj tag npaum li, ua cas koj lam hais li ko? Ces Lwm tseem xav hais tias tej zaum ntshe yog Tooj txhob txwm lam ntxias li ntawd es kom Lwm txhob tham es Tooj tau tham ntag no. Ces Lwm tsis qhuav ntsej rov qab ncaj qha rau hauv tsev lawm ntag lauj. Ob tug sib tham luj loos luj loos hauv, Tooj mam li maj mam xauj ntawm ib kis niag nruab no rau sab hauv tsev nws, tib tug niag nplaig mas tawm ntev ncuv ho, lub niag ntsej muag ces luaj nkaus cov niag khaub mej loos ho plaub hau ntxhov txoog caj ntswm tiaj ntees ob lub niag qhov muag ces twb yuav tawm. Tooj ib ce tuag tag maj mam nkag maj mam nkag ua tiaj nkag los txog rau sab hauv tsev no. Thaum no los lig lawm thiab ces Tooj thiaj li txhob txwm hais tias, Tuaj muam, tam sim no lig lawm thiab, koj mus kho chaw rau wb pw. Nyob tsam ces tag kis koj ho yuav sawv ntxov lawv koj niam koj txiv lawv qab mus nram teb thiab. Ces tus niag hluas nkauj ntawd txawm sawv duj duam duj duam rau tom niag txaj qhua lawm na. Ces thaum uas nws sawv tsees ntawd, ua cas Lwm mam saib nws yuav rau tib nkawm khau noog mas xiav lus ntag, ho pom cov niag kas mas poob nti pij pauj hov nti xi niab rau hauv av lauj. Tej tug niag kas poob rau hauv qhov cub mas tawg plij plej plij plej ces thaum ntawd lauj, ob tug me ces plhu dub tag, di ncauj dawb tag, ib ce tuag tag cuag nkaus li tej ceg yeej tsis muaj leeg li ntag lauj. Khiav los khiav tsis tau li lauj, yuav ua li cas lauj? Tooj thiaj li ntxhi yau yau hais tias, Ne, koj niam tsis ntseeg kuv, zaum no koj pom lawm los pom. Lwm mam li ua tib zoo ntsia rau tom plawv tag tib tug niag nees dai ncuv hov, qeej nruas mas dai nplawg ntia nrawm tej lauj, tsis tau luag lawm ces nkawd yuav khiav los tsis zoo khiav lauj, tam sim no los txeem rau luag vaj luag tsev lawm ces nkawd txawm ua tiag nyob ua tiag nyob ces tus hluas nkauj ntawd txawm mus kho tau chaw. Ces txawm los hais rau nkawd hais tias, Ob tug nus, kuv twb kho tau chaw lawm, yog neb nkees ces neb mus pw es kuv mus pw rau tom txaj lawm os. Ces nws txawm mus tib tug qeeb tsawv qeeb tsawv rau tom txaj lawm na. Thaum no ces nkawd lam ua txuj los phov phov txaj xwb, lub qhov rooj ces nkawd yeej tsis liaj li ntag na, yeej tsis pav li ntag, cia cuab nplhib li ntawd. Pw tib nyuag pliag zoj lub qhov cub ntshaum zog ntag lauj. Ces ua cas hnov tus niag hluas nkauj ntawd mas ua pa mas txhawv txhawv ntswg npuj ntswg dees no na. Ntshe thaum ntawd tus niag hluas nkauj ntawd yog tus niag dab tuag lwj lwj ua tsis tau pa lauj, kua lwj ntau ntau ces ua pa qis qig kawg qawg xwb ces nkawd ntshai lauj, zaum no ces khiav xwb na. Yog tsis khiav ib ntsis zoj no nws sawv los mus muab wb tom ces ntshe wb yuav tuag tag, wb yuav mus tsis txog tsev lauj. Nkawd thiaj li maj mam ua ko taw tsov sib khuav maj mam los mus qhib lub qhov rooj tawm plaws txog ntua rau sab nraum zoov no xwb ces muab kiag lub qhov rooj zeb rau xwb ces qiv kauv txhais ces nrawm tsis nrawm los mus lawm lauj. Nkawd khiav rov qab los txog ntua rau puag tim lawv cov qub teb tim no ua cas hnov hu lawv liag puag tim tsev puag tim lub niag zos tid tuaj ntag lauj. Lwm, neb rau twg los? Tos kuv tso. Dhia pij pooj pij pooj pij pooj tuaj lawm ntag lauj. Thaum no ces nkawd ntshai tsis ntshai li lauj, wb tsis khiav tiag ces ntshe wb yuav tuag tiag lauj. Nkawd ces khiav ceev tsis ceev li ntag, yeej tsis tig ntsia rau qub qab li lauj. Ces thaum no tsaus ntuj tsaus teb nti thiab ces nkawd khiav yuam kev tshuav rau ub rau no lauj. Tus hluas nkauj dab tuag ntawd mas caum tas zaj tas zog tuaj mus hu lawv liag ntag, Lwm, tos kuv. Thaum ntej mas caum tuaj mus deb deb na, tab sis mas tsam no ces khiav ces sab lauj, tsoo hav zoov xwb ces phoom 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 hmab dawm pob zeb mas ntog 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 roob qhib tej taub hau tej to tag li ces khiav tsis taus li ces tus hluas nkauj dab tuag ntawd caum tuaj ze zuj zus na. Ntsuas zog, ub, zog tag khiav tsis tau lawm lauj. Yog wb tseem khiav ntxiv thiab mas nws yeej yuav caum kom tau wb xwb xwb li lauj. Ces kawg khiav nce ntoo xwb. Nkawd thiaj li xam zoj pem qaum kev ntag, pom ib tsob ntoo qaub siab txij nkaus li ib tawm ru tsev no, tab sis mas tsob ntoo yiag yiag tas zog. Nkawd nce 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 nyuam qhuav nce nto plaws rau saum ntsis ntoo xwb ua cas dhia pij pooj pij pooj pij pooj tib tug hawv zawm zuav tuaj txog ntua rau ntawd ntag lauj. Tuav nkaus Lwm lub npe hu ntag, Lwm, nqis los, ua cas neb tsis pw twj ywm na, neb yuav khiav tuaj puag tim tej hav zoov no? Tsis tau luag teb li lawm ntag na. Thaum no ces tuav ntoo ruaj ruaj nyob tsam ces ho plam tes thiab, hu tas zaj tas zog ntag lauj. Lwm, yog neb tsis nqis los ces kuv nce tuaj lawm ntag lauj. Hu tib lub niag suab txias zias hauv qab ntoo tuaj. Lwm tsis teb tsis tag lauj, ces Lwm thiaj tias, Ub, thov txim lauj tus muam lauj, wb nyob saum no hmab tuav ruaj ntoo tuav khov lawm, wb nqis tsis tau. Es txawm li cas los thov koj tsis txhob nce tuaj lauj. Ua cas txawm sim hnov tus ntoo tib deeg tib deeg lawm thiab ntag lauj. Tab sis mas tus ntoo ntawd ntseg dhau lawm thiab tsis muaj ib tug ceg li, ces nws thiaj li nce tsis tau na. Nce poob nce poob ces ub, ntev loo no lauj, thaj tsam li ntawm 10 tawm 20 nas this lauj. Ces thaum no nkawd khiav los ces twb yuav kaj ntug lauj, qaib qus qua zom zaws puag tim tej kaum dej kaum hav tuaj, plas ces saub zom zaws lawm ntag. Ces thaum no ub, tus poj dab tuag ntawd paub hais tias yuav kaj ntug lawm lauj, ces nws thiaj li ua ib siab rov qab lawm no. Twb pom kev huv nkawd nyob rau saum ntoo, ntsia los mus rau hauv hav zoov no, qhov twg du lug tsis muaj dab tsi lawm. Nkawd mam li tau luag nqis saum ntoo los na. Nkawd ces khiav nrawm nroos rov qab los mus rau puag nram zos no lawm. Nkawd khiav ib hnub xwb los mus poob plaws rau puag nram zos no na, sab kawg nkaus. Ces ub, khiav khiav mas hneev dam tag, kav phom nkhaus tag li na. Los mus txog mas quaj ib pluag pov khawv nkaus. Lawv thiaj li muab ib khub qaib coj los mus hu Tooj thiab Lwm nkawd ob leeg plig tag. Nyob nyob los mus tau ib nyuag ntu tom qab no, Tooj mas tsis ua li cas na, tab sis ua cas Lwm pheej ceeb ceeb tas zog lauj. Nyob rau hauv Lwm lub zaim muag ces yeej pom rawv tus poj dab tuag ntawd nkaus xwb. Ces nws ntshai ntshai tag kev, txawm yog twb hu plig tag los yeej ceeb ceeb tas zog, ces tau ib ntus ntawd ces Lwm cia li mob lawm. Mob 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 ib cuam mas plaub hau hle tag, tib tug yuag yuag tshuav ib kuag txha xwb. Sawv daws ces yeej tu siab tag, xav hais tias xyov Lwm ces puas muaj hnub yuav zoo rov qab los lawm. Tab sis mas ua ua neeb ua yaig tom qab no, ces Lwm ho cia li rov qab zoo zus zoo zus los mus. Txij ntua thaum ntawd los mus ces lawv sawv daws cia li tsis tau luag mus tham hluas nkauj kev deb li no. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li zaj no ces kuv tsuas muab piav tham los mus xaus tso tseg li no xwb na. Es vam thiab cia siab hais tias thaum sawv daws mloog tag los tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li ho sib cog soj qab npaj siab npaj ntsws mloog nyob rau li zaj tshiab uas kuv yuav piav tham txuas mus ntxiv tom ntej no. Sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua na.